23rd August 1984 nishimi ADC chengjagai phaika chini samung kha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno rang kahamni shepruwi thangmungni bakhakte kuchugo kasarui talangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlayei do phara khrnani thanglai shuthani tei sak hamni shep kaham rnani tei obo hai kabang ma samung rokno tangai kuchugo talang thangnani bagai ADC songchajakha chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini niyo kathar salo chung chini do pha hamkraini bagai tei waisha samai tanglai phiro hambai